Те познаваме сето како Сара и на сцена, но каква е Сара периодов надвор од рефлекторите и сцената? Pa ljudi ne bi očekivali, ali je dosta veliki kontrast. Nekako scena, ples, određena atmosfera, energija, pesme stvarno probudi neki alter ego koji je potpuna suprotnost od onoga što sam privatno. Definitivno mnogo povučenija, stidljivija. Često to izvođači pričaju, pa onda ljudima zvuči kao kliša, ali zaista mislim da scena kod svakog od nas probudi nešto drugačije. Svaka pesma, novi spot, novi projekat, godinama sazrevaš, menjaš se i kao osoba i kao izvođač, tako da je vrlo čest slučaj da su sušte suprotnosti. Да, но доста си храбра и смела кога е во прашање и облекувањето, но и настапите, песните. Има некојаш кога си рекла, ова е многу ризично, не го правам? Mislim, ne mogu da kažem da nisam povremeno i privatno flirty, ali definitivno ne toliko kao na sceni, samo u odabranoj ekipi i sa odabranim ljudima. Значи, никогаш нема ништо ризично кај тебе. Vidjet ćemo. Видет ćemo, добро. Знаеме дека си dog mom, многу се приврзани со Нора. Da. Што научи од тоа пријателство? Видам дека сте постојано заедно кога се мисли на нас. Pa da za ljubav ne postoje granice. Prosto svi koji imaju neku životinju, nekog ljubimca će me razumeti. Oni nažalost ne komuniciraju na isti način kao što mi komuniciramo, ali ponekad pogled mnogo više govori i evo 6 godina imam svoju Noru i ne bih mogla da zamislim dan bez nje. Ovo su retki trenuci kada ona nije sa mnom. Danas su me baš pitali kod frizera, sa mnom ona sa tobom? Да, јас мислев ќе биде сега вечер од тука, чекам да се појави. I putuje sa mnom, samo što u ovakvim situacijama prosto bude bučno na nastupima, ne bih da ostavljam u sobi samu, ne volim to. Еве сега имаш бебиситер како ќе дојде следен Tina, пат. you got me, sledeći put ću imati to na umu, hvala. Да, а каква си како dog mom? Дали си можеби строга со Нора или си таква ептен се и попушташ? 50-50. Мора така. Da, ali dobila sam je zahvalnu, stvarno je jedno prepametno biće. Od prvog dana sam je vodila svugde i onda je naučila gde šta može. Tako da mislim da sam 50-50. И мислам дека наредно прашање многу интересно. Што мислиш Нора да може да збори? Што ќе каже за тебе? Nešto bi sigurno imalo veze sa štapovima, pošto je opsednuta štapovima, šišarkama, kestenjem, to je njena najvažnija stvar na svetu, tako da bi me vjerojatno pozvala da je bacam 685. put štap tog dana. Гледам дека пред некој време се испробај како диџеј. Мислиш некогаш повторно да пробаш да го работиш Pa povremeno gostujem u jednom kafiću, klubiću u Beogradu. Osoba koja drži taj lokal je moj dobar prijatelj i on često ima tako malo interesantnije večeri gde pozove nekoga iz, da kažem, sveta show biznisa, iz javnosti, koje nije DJ i to je više fora. Definitivno nisam profesionalac, ali uvek bude dobra atmosfera. Da, vidim hip-hop, R&B, to je stilna muzika. Moja ekipa isto donese dobru energiju i atmosferu. И ти благодарам што посвети многу внимание на нашиот сакан Панчо овие денови, што ја направи песната, видеото. Не сакам сега да се расплачеме за крај, но имам едно прашање што малку е можеби потешко. Дали има нешто што сакаше да му го кажеш, а никогаш не успеа да го кажеш? Bilo je mnogo toga. Nažalost su ostale nepročitane poruke od trenutka kada se ta tragedija desila. Svaki dan sam upisala, podsjećala koliko ga volimo, koliku podršku ima, koliko vredi kao čovjek prvenstveno i zato ga ljudi vole toliko kao saradnika. Tako da bih imala baš svašta nešto. Ne verujem da postoji jedna stvar, a i mogu slobodno da kažem da je to jedan od najlepših muško-ženskih odnosa i koje sam imala u životu u vidu prijateljstava i da sve što smo osjećali smo govorili i to mi je beskreno drago.
mislim da smo i tekako i on i ja izrekli jedno drugome ono što osjećamo i koliko cenimo jedno drugo. Tako da mislim da vrlo, vrlo dobro zna ono što osjećam prema njemu.